Nababuulidde nga tugenda okutandika game nti this is our final okusinziira mu kibinja n'engeri gye table standing bweyimiridde ng'obubonero tubwagala by hook or crook kubanga abaana era bataddewo embeera ogirabye second half ne bakola nnyo netulabika nga tufuna obuwanguzi. Tusambire gye munonga nka twazaana first game tukazaana Buhweju first game twaluzinga 2-1 bakateeba 2 late goals emwe ekaba omu dakiika 83 endi 89 same incident hanuya twazaana gye munonga mpaka omu dakiika ya kinaana twakonsidinga very cheap goal omu dakiika ya kinaana twakonsidinga very careless goal omu dakiika ya kyenda. Naamanya ngu A nikyetaagisa munonga okuteekamu amaani maingi kureeba ngu emizaano yaitu twagitunguura kandi twagihagira. Nituza kutaho oburyo okureeba ngu emizaano twagitamu amaani kandi twagihagirira kimwe. We Diary Top, we've come here to support our team from Mbarara City. We do want them to, to perform very well. We've tried to give them energy by giving them refreshments. Ah!